Martiis caelebs quid agam Calendis, quid vel inflores et acer Aturris, plena miraris positusque carpin caespite vivo. Docte sermones utriusque linguae voveram dulces epulas et album, libero caprum prope funeratus arboris ictu. Hic dies sano redeunte festus corticem adstrictum pice dimovebit, amphorae fumum bibere institutae consule Tullo. Summae Maecenas quatos amici sospitiscent et vigiles lucernas perferre in lucem, procul omnis esto clamor et ira. Mitte civilis super urbe curas, occidit Dacii Cotisonis agmen, medus infestus sibi luctuosis dissidet armis. Servit Hispanae vetus hostis horae Cantaber sera domitus catena, iam scutae laxo meditantur arcu cedere campis. Negligens ne qua populus laboret parcere privatus nimium cavere, dona praesentis cape laetus horret linque severa.